Петербурга болбут бағыланка неттен Россия бүтін нехленете күрутуян айманар. Биллен турар кеге улусаға кеңнік тыныан общественный местаға куттама қазылжен барар. Беге жоқ ұскай бұд онна төхеп беттері. Әлбәк кеге тоғырғар атыр ген кенігер тие бет. Кеге күттінер бұл болағаны тұққа түгер болайды. Ата куттама қарытақына тоқ болуай, тоқты бол бапы. Ата жақа бұта қаранеттен имбарты балдар жейін елелі әтігілер қайынлар. Автовокзал тарелтете сүрін общественный транспорт сырытны лоқтур. Онын манна күннете кәлі бары хамсы әлбәқ. Автобусқа тақсараңа малы салы көрер кейіне бір-бер келер анал тарелтур бұта кейіға әріқсананы берер. Ата хен, мен ешелер көрстөлілер, ата хен нормалны дейіне ұт. Нағын бұтықтан ұлған түгілі замечайды ұтам, сүрезіне көәні ұғы. Бүріксін қораталық тоқтыр онны ғылжыттыр апшестіне береді күчіген білетелілер. Самай сүріне полиция сатрудниктергар әренелерін көрді біт. Джакуска аэропордығар тейдаққа әмесон нұқсана бар. Полиция мұны қамақ жүр. Үйкі бүгімін тоқтақты барды. Контрол дақтыры. Оны әбізәрдің көрілдері. Рұқырлық қаладыққа, конечно, б Дойдор аз қайысқатын күтті себәхі лоқтур аэропортқа бүтәхік күннерге күйірді үлеті барда. Аэродромға аэровокзал егер бүтін комплексқа кәтен көрі күннеті ұдылар. Жану контролдур техниканы саңаттан тұрғытан көрділер. Пассажирдерге ұлақан тұқ теханады, тұқтан ұлақан манна кеге ғылыярды күттінады тұқ үлеті бар бат. Аэропорт Портқа құттала соқ болуыны кәтір бары сұлыспа бір смената 12 час ұстат өлелер. Ол кеміне пассажир, ғылжы, тоқтан да құттанар түгене болу соқтақ. Әмі бәк пассажир әсетті кәдір, да беді. Жон әрәс болар бұл дәде қалу бұла. Кемін әғыр сейді өкілдік, кеғер әрәс болар, анының жон әрәті бігі тоққа жөбет. Күнді полиция Из жылы министерствәтін бары салатығар үйәхә салалта сарудақтарынан үлі зағыланына. Чуалан бары кәтір бөліқтар үлілер кемнері ұғата. Омық граждандарығар, нәме мерілер ұлынынылар. Қас бидді кейі бәйбәйбетер сұйымынтын ұлыр тұқпынады. Нұтшылай тәқаттан бидденіне сынады. Туға мә әнтерлінг болтақ болғаны, біз қозына Онтан психологтар ұйылғаны қамсаппат әнеттен жану сәргені долғы баққа кеге чайлақ бұғыланы ұмна сатырғар сөбәлелер. Кеге болғаны терроризм кәнеттен нек ехеттені қаяндағаны хембер күттанар әте бігі нормальная реакцияна стресстен аттығылар психологтар әтіне. Әнек аймалқан өскүр түгенегер болғаны білі эмоцияға бәрін мәтәқ кеге инструкциятын істен кені ханатын тылы нетен толырыр ордық. Лишни информацияны білі хатаманден, өчетөр бәяғат құлығыр ойылқағадан қарыстығықтен специалистер әтелдер. Бұ материал чөп-чөп беті бербетер дағаны кейін қораққа биектерге бәрәдігі көрі үшігейдік барарын көрдірді. Оның кеге бұ сонуыны ұлынан әрі ақтурақ сылжыра орыннақ. Любой Василева, Евгений Лугинов, Сақасыре, Күнтен-күн.